Kan ka, Manong Roger. Manong Roger. Kan ka, Manong Roger. Pangibinglayan iti kapadasan a makaited adan. Ken ka, Manong Roger. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Manipod iti Triple R Productions. Isagot kara kayo ti Jor Drama Tips TV YouTube channel. Ti panakay drama ti pakasaritaan ni Pagayam Layla ti Kabugaw Ilocosur. Kastoy man ti linaon ti surat na. Ken ka, Manong Roger. Adda anak met iti parikot. Kayat ko ang masulbar, babaen ti pamagbagayo. Kastoy man nga rod tinangurugyan ti amin. Mayat ti papag niya naramid ni Jason dito sirok ti dakkel nga akasya. Nalami isa pagululdagan no kasto etengat aldaw. Layla! Sa dinutayan mo! Layla! Ti katugangak. Pumanok kaw manen. Adak dito'y nanang! Umay kay latan dito'y! Kanya nga tamaneng ti bagana. Nagmayaki din ti biyag mo, anakauldag dito'y papag nga narabid ti anak ko. Nalamlamiis ngamin dito'y apaguldagan no tingat aldaw nanang. Salbag ka. Tikat kinawan amom ngagtrabaho numalpas ka na mangal daw. Anya ka dito'y patrabaho yun nanang. Agpalpalpaak mitlaeng. Isungin mayak dito'y. Tikat kinabados mamanugang agul-uldag kan. Idinto tadi pa'y nainawan dagiti nanganan tayo. Tamo kamin kat da kayong taginaw nanang. Tada kayo mo tinaudi at imakder iti komedor. Kanang ikalungkon ka dagiti nanganan tayo. Ingkalunkon ko laeng dagiti naglamutan tayo. Ngumsan kong inawan, tas sikat tirumbang aginaw. Siyaki din akatugangam ti paginawam. Saan mo takas tananang? Bados kaki dia manugang. Saan mo't nanang? Kanbayaan nyo? Siyakton ti mapan manginaw kadagiti nanganan tayo. Agpalpak labiit. Ingka na ginaw. Ang mga numalipatampay. Agtingnay kaan. Nagala sa talaga ti ugali ni nanang mo, Jason. Kasta timbagbagana. Para dahil lang kunahanan asadot ka. On nga rod. Tamok nga min kat ison ti aginaw tay sumot tinaudi. Gayam. Siyak mo ti kayat na paginawan. Kat itaimay ti ayang ko kasta unay ti pungtot na. Sadutak ka no amanugang. Hala, pasensya amlat na ni nanang. Kastan sa ti bumakit. Adumot ti babakit ang nakapulpulapul kon. Ngum sa bali ni nanang mo. Nauyong launay. Nasao. Narigat a pakibagayan. Bayam, takasaritak to ni nanang. Ay, si Kamat, Layla balasang ka. Nakapasyar ka man. Umay ka, sabar ka. Agyaman na tatang. Alya ka diti bagam, tapi masyar ka. Awan? Umay kayla kumustaan? Ay, kasi ti apaw, nasayatak na tanak ka. Amom, lalakok pa yun, di talo ababoy ka. Ay kat, ado ti kwartayo tatang. Ay, ada ba 30 mil? Kat, anya nga ron nga iti pangisang ratan nyo iti dayjay. Gumatang ako ba iti uray basit lang nga baka? Ta adamot iruutak anak ka. Mayat asatang no kasta. Wala. Akit sika. Kumusta mo ti biyag yung agasawa? Masursuro na kiti katugangak. Tapay. Naglay nga sumao. Nakais-istrikta. Kastaya. Untatang. Managdilaw kan na uyaw. Ayunay mo tayo. Dilawan na amin na tigtignay ko. Kan oray ko no di na ibagbaga sa dutak amanugang. Anya? Imbaga na ti kastagin ka? Uwan tatang. Nagmadit ugali da dya katugangak. So ano mabalin, kayat kun ngagbalay kami kini Jason.
Ay, no, adalaki din urnong ya, kat agbalay kayaw. Adamot basit atatang. Kun saan kong ambisyonan tidakkel abalay. Uray basit laang ti may patakder basta kabukbukudan mi. Ay, lakit pagsaritaan nyo ka ni Jason na ita. Untatang, talagang isingasing ko dayta kini Jason. Ta ang mga numay busti pasensyak iti katugangak ket maapak adin oras. Datsaya at tasimbang put kamutlangan Layla. Itay pa'y apas pasungadak ti sangput mo. Adda ka din apatang ibagayo kanyak nanang. Ta itay pa'y apas pasungaden dak. Sumbungera ka talaga. Intun kon rubi-rubak ta sungom loko. Nanang, nagalas mo ti kasta pa nagsasauyo kanyak. Apay kuma arubi-rubi nyo ti sungok. Anya man ang tinaysawang ko adiyo kinayat. Dagitim pulpulong mo itasawam. Kung kunam kano sa uak akatugangam. Nga istriktaak, kanauyungak. Agpay sumot ngamin. Kayat mo, tarubi-rubak ta subsub mo. Sige ananang, dangrandak lagta, nisot pagragsakan nyo. Rigatem ti madillaw. Saan ko arigaten? No pa kay surwak ti panang dilaw yo kanyak. Ngum saan mo't? Ti pa'y nakalalas nga ramid yo. Ibagbagayo sa dutak amanugang yo. Katagpay sumay. Naglaing kayo nga gulbod nanang. Amuyo asaan nga agpayso daytang ibagbagayo. Tasipod na ikamangak, siya kun ti paradalos kada paralabayo. Kaslak alilay ti dayto pagtangan. Sumarenggan, saan mo't nga agpayso daytang ibagbagam. Agpayso mo't nanang. Tasipod adak dito balayo. Siya kun ti paralabayo. Amuyo nanang. Naumaak mo to na makikabkabalay kada kayo. Isuan na saysaya at no makisina kamin iti pagyanan iti anak yo. Anya? Kaya't mo ang makisina tan iti pagyanan? Unla kay. Kayat kong agbukod tamutan. Agpatakdertan iti balay o rebasit laeng. Talaga, saan akon ang makaibtur iti panagngungiwat ni nanang mo? Saan? Diyak kayat, Layla. Apay di mo kayat? Diyak kayat apanawan ni nanang dito balay. No agmay sa, kat agsakit. Asino pa ti mangkita kan mang taripato ken kuana no adaywan ta. Awan mo ngamin aldaw adi kam agsubang. Makauma ti mading ugali na. Siya akong tagpakpakaasikin ka. Kaatid dugam pa ti pasensyam ka ni nanang. Masaksakit anak unay kadagiti bagbaga na kanyak. Marana am lakuma ti panagsasauna. Tiyakla amon no asino kada kami ti kampiam. Ala, payam, kakasaritak tumanan ni nanang. Saanen? Ang mga nubalitaden naktumanen. Kasaritak to, inton agsasango tayo atalaw. Tapno saan na makapaglibak. Nanang, tangay nalpas tayo nanangan, ket pagpalpalpaan tayo. Kaya't kung agsasarita tayo atalaw iti asawa. Anya ko matipagsasaritaan tayo, anak. May papan iti masansan na panagsubang nyo. Bagbaga am ngagpayso ti asawam tanagtangsit. Kasla saan nakakatugangan no agsasao ken agibaon. Unay mo daytan nanang. Uray gayam sangon-sango. Kat maaramid yut aglibak. Makitam barok. Siyak pa iti pagbalinan na adakas. Kastat kinaawan ba inti asawam? Naikam ka amang laan ng pagbalinan na dinadakas? Nanang, no agdaman nagitisan nyo akayat iti asawak. Pasensyaan nyo lakuman. Kan kastamot kin kalela. Jason, nauma akon akanayon ngagpaspasin siya. No di mo kayat amarakrak ti panagden nata kas agasawa. Nasken amangi patakdertan iti balayta. Bakit? Sana kas karina ti agbalay ita panawin. Dakkel ti magastos ti agbalay. Uray basit lang ti may patakder a balayta. Basta nakalasintan. Naibagakan ka idi na diyak kaya tapanawan ni nanang. Kasla ka lang mamas boy. Tadi mo maadaywan ti pandiling ni nanang mo. No panawan ta. Awan mangkita kinkuana no agrigat no agsakit. Dahil tatiga po na diyak kaya tapanawan. No amukla ko maidi. Adi mo kayat ti may sinak ni nanang mo. Sa anak lakuman anak yas asawa ken ka. Ray,
Laila, sikamat, balasang ka. Sumra ka. Agyaman nagtatang. Anyat madamag. Awan tatang. Marigatan kamlata makapagtutuno si Jibalay. Sa apay. Nagsasarita kami at talo ka da Jason kanti inana. Kahit kumusta ti pa nagsasarita yaw. Imbis asyak nga asawa na ti kanunungan na. Saan mo't? No di kat jay inana tay ayunan nalatan. Apay anak ko nam ti kasta. Gaputa di na anamungan tin singasing ko pa nagbalay mi. Di na kanukayat apanawan ti inana. Ay, sangarod na nga sa asawa pa lang. No di na masinaan ti pandiling ti inana. Day tangarod ti kunakin ko na tatang. Mala. Sa pala ko mata, maamiris ng tumutlaang. Nasaya at ising-singasing mo. Kat umanugot taon na maksina kayon kada katugangam. Sige bakit? Ina ko niti trabaho. Agan anad kiti pa nagmaneho iti motorsiklom Uy, awan danag. Sige, inakaon. aguray ka mad Jason. Apay na na. Adda ka di ibagayo iti anak yun nanang. Kita man tibado ta asawam no nasaya at kamo lang asawa Layla. Ha? Apay tibado ti asawak nanang. Kalablaba mo tinsuot na. Siyak pa'y tinangilaba. Dayta. Awan lat nasaya at mo ta panaglabam. Kita mamuti kwelyo kan gayadan na. Nakamamansa. Di mo na ikat iti panaglabam. Nanang, saan mo't nga opisina ti pagtrabahuan ti asawak. Iso nga okay latan dayta. Basit laang mo tamansa dayta. Ay sana mabalin. Jack, kaya ta may babaintan ako. Ala anak, so katamta kawus mo. Pinak mga alay ti sa balay pagbadaw. Wala na. Dagos ka lang nagtungpal iti inam Jason. No napanmot na nga lay ti sabali a pagbadok, di inusob kon ti badok. Aginakayla talaga. Sige, da kayong tagtipon. Saan akong amakanos? Litakan. Papanamon. Agdalaw akon. Dinaam tinam. Anya? Anya? Nagsubang kayo manan iti asawam? Isudang agin na ti kinasinubang ko tatang. Sa apay? Nalabas ti kinasubirbiyada ti katugangak. Kasla akla nakakunkuning unay ti panangipagarup na. May samot na di Jason. Jelatan inana ti kamkampian na. Ala, iyat atindog mo pa iti pasensya manakaw. Awanan ti pasensyak iti katugangak asubirbiyada tatang. Kahit anyang arod ita ti pranaw. Agawid akinton madamdam iti balay. Katinakalaan amin nga arwatag. Agtalaw ako ni balay da Jason. Agsubli ak dito balay tayo tatang. Anya? Nauma akon akanayon ang madildilaw. Nauma akon iti kinasubirbiyada ti katugangak. Nauma akon iti kinamamasboy ti asawak. Wala, anak. Agpanunod ka anaimbag. Nakaikadeng akon tatang. No di naksurutan ni Jason dito balayo, ore agsina kamin. Nairubat ko amin ng ngarwatak. Nay, apay ngay nga inyimpakim mo't amin ng ngarwatam. Anyat planom, agtalaw akong dito balayo nanang. Anya, apay nagtulagan yung agasawa, pumanaw kayon dito balay. Saan nanang? Siyak ti akin desisyon iti daytoy. Siyak lang ti pumanaw dito balayo. Makaamun ti asawak no di naksurutan. Ha! Ipasigurado ken ka Layla. Saan nakasurutan ti asawam iti sa di naman napapanam. Ada pagsasao, at ti asawa ket mabalin at sukatan wenno nayunan. Ngem ti ina ket pulos adin to masukatan iti uray kaanuman. Ha? Anya ti kayat yu asawon iti dayta anay sawang yu nanang. No po banaw ka dito'y balay, sugsugak ti anak ko amang biro ka ni ti kasukat mo. Anya? Nagalas ti ugali yu. Gonggo naman ngaging papanaw. Sa anak ngaging papanaw nanang. Talaga pumanaw akong dito'y balay yu. Tanauma akong iti kinasubirbiyada yu.
Man nakibiyang kan managdilaw kayo. Saan ka nasaya at amanugang? Awan nasaya at amanugang. Numan nakibiyang kan subirbiyada ti katugangan, nanang. Talagang impay-pay sa manapan inala amin nga arwatem inji balayaw, anak ka. Uwan tatang, umaya ko nagyan ditoy. Ada umay, sinaruno na kan samat ti katugangam. Ala, inkay lukat ti ridap, ta damapan ko ala ni kusina. Masino matamot na ito? Layla, inawagan na kinanang iti pagububraak. Kat kunana nagtalaw ka inyo balay. Iso atin nardaras ko tinagpakada iti busko. Diyak kayatin ti makikabalay kininanang mo. Nalabos ti panang paspasakit na iti riknak. Kunakbot apasin siya amlatan ni nanang. Di mo dengdenggen, manyaman ti baganakin ka. Ala, umay ka kitin. Magsubli ka iti balay. Diyak kayatin ti agsubli di balayo. Nauma akon iti kinaman nakibang ni nanang mo. Managdilaw kun subirbiyada launay. Alangan ngagsina ta. Talaga mapanakas ta. No di mo kahit ti mangipatakder iti bukod ta pagtangan. Saan nga rot ang mabalin, taawanan kadkadwa ni nanang no agbalay ta. Apay nga ni tatang ko. Awan mo't kadkadwa na dito'y balay mayat mo't. Sa maysa, napigsapay laang mo't ni nanang mo. Ay, basta jak kayat nga agbalay ta. Jak kayat apanawan ni nanang ko iti balay mi. Jak kayat. Pues, agsinatangaruden, no di mo maadaywan ti pandiling ni nanang mo. Agsinatan tanauma akon iti kinamamas boy mo. Manong Roger, sa anak anapilit ti asawa nga agsubli iti balayda. Ken saan kumot anay papilit ti kayat ko nga agpatakder kami kumay ti bukod mi apagdaangan nga oray basit laeng. Gapoy ti daytoy, adda akpay lang diti balay ti amak. Ket iti kaagdak ditoy, madamdamag ko asugsugsugan kano ti katugangak ti asawak asumapol kanon iti kasukat ko. Anya ti aramidet, pangaasim tabalakadan nak. To'y nagsurat Layla ti Kabugaw, Ilocosur. Pagayam Layla, talaga narigat mo't ti sa Adam, gapoy iti saan aya adayo ti asawam iti inana, akas iti kunam. Narigat ti makikabkabalay, aglalo no saan kayo nga agkatunusan iti katugangam. Ta kunam anadillaw, suberbiyada, manakibiyang, ken kunampay, asugsugsugan na pa'y ti asawam abumiro ken iti kasukat mo. Ngam di ka agbutbuteng pagayam ko. No talaga nga ay-ayatin na ka ni Jason, saan nga agbirok iti kasukat mo? Kanayunem ket di nga idarirag ken kuana, anasay-saya at no agbukod kayo. Tapno maliklikan ti kanayon na panagsinubang. Ti agasawa ngamin, ket talaga nga agbukod dan, tapno maplano da ti kayat da planuan. Ken maysa, agkaraapa kayo matlang, ta kanya-kanyang panangisikir iti kalintegan na. Gapo iti dayta, maawan ti respeto ti tunggal maysa, aging kang agdinangran kayon ton. Dakdakas dayta na pagtungpalan ti amin. Iso ahusto ti kunam, amagisina kayon, taday tamo ti may parbeng. Madi mo ti asawam, iso ano saan na kayat nga glasin kayon, mamasboya talaga. Ket parikot ti kasta, no ipakita nakin ka, anapatpatag ti inana ngam sikang asawa na, aramida mo, di namnama mapagsayatam, kas iti panagnaid mo ni ti balay ti ama. Hanggang padasampay akong pinsiren, bareng makaamiris, ket mayat tumetlaeng ngaglasin kayo. Siyempre, iragrag pintay latamet ti kararag, pare ti day tabanag, tapno natal na ti amin, tati Diyos ket Diyos ti talna. Isuapat check, nga addan to pakasulbaran ti amin. Ditan papagayam tinagibusan ti pakasaritaan ni Pagayam Layla, ti Kabugaw, Ilocosur.
ngayon yurnos parity script ni Nestor Marcos. Agyaman kami itin kay panang sarabay, naimba nga oras kada kayo amin.